Hello viewers, henjan ago? Aja gorong bekkune gom ago. Te mui ecche tomare hobatte jangor nuo nuo business idea, ja small business idea olode ekkere low budget, low budget business idea. Iyen tomare huli hongor, hingiri neje tumi ar hani guriba low budget, jattun mane ekebare tenga hom, 500 tenga loyo low budget business guri pariba. Hi bebsa siyen mui hakke tomare hom. Age tumi channel-lo, Vlog Page channel-lo subscribe guri do. Te aro hi, dagedi ekko bell icon age, sibe sibi diba. Te like, share, comment obossoi guriba sini. Te jigun friend agon toma idu bekkune share guri diba. Jadi mani monetize guri parong para. Tomattun si digol hojoli telo. Te jai hok, aro lamba suguro hoda no barim mui. Tomare hobar sangor, bises gurinei olode jigune ekkan ham gotte sele idea lage. Idea sara hissu noi, talent lage. Te bebsa gotte anpora oleyo sole, lega pora hono requirement no lage. Ajol ole talent an, te olpo bebsat laboban oi. Mattor se bebsagan olode vegetable business, sak sobji ton pado bebsa. Te sini dale olpo tenga loi suru guri pare, starting-ot tumi siyen guri pariba. Karon tenga jigunor olpo hom, olpo puji, mane punji hom, sigunotte mui hongotte hi age tumi arambot starting-ot olpo olpo gurinei bebsa guri pariba. Sigon basettoi olpo tenga loi sak sobji bejinei tumi onek earning guri pariba. Te bekar boi no tine bap bhei lok, toma idu siddigol hojoli gorongor. Aja gorong try guri pariba, chesta guri sei pariba. Te ei bebsagan olode hub dol bebsa, hintu risk-o age mattor. Jeguno ham gotte sele risk lo pore. Risk sara hissu ham nei, karon risk teboyo jeguno hamot. Bebsa ok, banijjo ok, jeguno ham horo risk ta pore. Te iyot ole ton pado bebsat hintu bej gurinei hintu risk age. Karon ton pattani judi beji no palle ekkobare loss, nosto oi jade. Mane dirgodin tegei thobar noi. Bej ole 2-3 din ba 4-5 din tegei thoi pariye, se badedi berong oi jeba, oi jai. Te ole hintu double lab, judi loge loge sell guri parocche oi, double munafa. Karon 5 tenga di jinissan 10 tenga di beji paribe, 10 tenga jinissan 20 tenga beji paribe. Prai enne 50% hoite lab thai de dokke guri. Te tomare mui degebar chesta gorongotte iyen ole. Tumi judi bebsaganot judi hamdari guri lagi thode oi, mo buddiyan tumi hamot lagi pariba. Te muiyo nije ikke solongor sigirinei. Te starting-ot sanye guribade up up gurinei aste guri level bari jaide. Starting-ot olpo olpo tenga loi tumi bebsa guribar chesta guribade. Te aro punji hom. Te aro bibinno dhoronor do bebsa age, mui sini aste guri tomare aro hom hingiri bebsa gore. Te jigunor nuo nuo bebsa jibonot ekbaro suru no goron, sigunotte amok jemen une sinte goron, hi gurim, hi gurim, tenga jebon adot pebak. Bor bebsa guribar sele 30-40 hajar tenga dorkar. Te olpo bebsa loi tumi age starting-ot suru goro, bari bor ano goccho. Karon talent no thele male, bebsar hono idea no thele, hot guri bor bebsat no lamiba, ekkebare loss oi jebagoi. Te age sigon poidettun dhurinei ojol poidet udona. Te edokke guri hap hap tomar jemon talent bari jebogoi, buddhi baribo, hingiri bebsa gore, hingiri sell gore, customer hingiri adot ragai. Karon bebsa gotte sele ekkena tomar dojjogan lagibo. Manuccho customer-or network bara puribo. Main somossa olode network. Network hingiri barai, siyen manuccho customer loi tumi emmen huji raji guri hoda hoboribo, medium gurinei, jahate tor malani jane sell guri parot para. Aro customer loi judi rag rag gojang gojang guri thele male se business honodin laboban oi no pare ebong hoti oi. Te tumi sob somoi sebade quality gan sene se jinijor dam mone hole 5 tenga, 1 tenga, 2 tenga tok sell guribar loge loge, karon jinissan baje thonei lab nei. Berungi oi gele siyen ar discolor ole hono jone no hinibak ar se ton pattani. Se bidiredi tumi hom dame, keji proti 3 tenga, 4 tenga ba 5 tenga honji ragenei tumi sell guri diba. Dam duri no theyo, dam duri sele bipod paibo. Tomar ajole no thebak poredi. Karon puji jani jinis sini hotte highest risk, highest return. Jemon ham temon phol. Joto risk, je hono iye risk lole male hamakkai siyenot honjigan hiju baribo homibo siyen thebo. Prottegor sob somoi lab obode ekkan hoda noi. Karon bebsa ole tumi bej guri network bara poribo de. Network barede sele tomar dole man somman dinei customer loi hoda hobor poribo. Jahade customer loi hocche bajele tumi honodin laboban oi no pariba. Se doganot hono jone noyo jebak, tattun te suni suni, tattun suni suni, ar hono customer pedak noi ar. Customer loi sob somoi hojoli rangor, ekkan hongor, customer loi ajuri juri thebade, monomalinne guri no theba. Customer bagi hinu, hingirine bagittun baja jai, se upai buddhi mui tomat dui ekka video banem poredi. Te thank you, video bo sedokke lagilo, gom lagile.